Wel, croeso nôl ato ni fodlediad Ralio. Ni newydd gweld cymal cyffro anhygoel o'r Ffindir. Ni newydd gweld rali anhygoel o'r Ffindir. Gyda fi fan hyn yn y studio, apus i weid, dal ma, Howard Davies a Darren Garrod. Iawn, pawb. Wel, sa'n mwyn ei ddechrau da hwnna. Yn buddigol, Ott Tänak, i fi, un o ralis gorau mae fe eriod wedi wneud. Arwen o'r cychwyn cyntaf, o'n i bai am y cymal cyntaf yn y parc. Just... Mae di redeg ffwr efo fo'n di, ti'n ba? Mae di just redeg ffwr a codi hyder trwy rali a just bang, bang, bang. Ond cael ei ofyn pera sydd wedi cael 8 cymal, fodd yn cael 7, ynddo, so, ti'n ba? Ond just, mae di mynd mor dda, yndi. A mor anisgwyl i fi hefyd, ti'n modd? Mae fe di gael y cyflymdra yma. Ni'n gwybod bod yr Hyundai yna yn bach o mochyn o gar. Mae'r pen ôl yn ysgaf, mae'n cico mas, mae'n car anodd i ddreifo, ynddi we? Ie, ti'n dweud hwnna, ond just a sweet spot, ynddi. Diolch yn edrych bod yn car anodd i dreifio, ond mae pawb arall yn cael trafferth efo, yndden. So, ti'n mwyn gallu just nidio fewn iddo fo, a bod yn ffast i gofo chwarae fo'r car a gwybod y car, ti'n ba? Ydy wedi cael ei dyfelopio i Tänak? Na, dwi'n credu na ffol arall Hyundai wedi dyfelepo ar gyfer New Bill. Chos fe oedd gyntaf cofiad i o Tänak gyda Toyota, yn dod i'r car ma, felly... Hynna wir. So, na, car Thierry yw i, ond yn amlwg ar y grafel, Tänak, yn gweld fyna fyd pa mor hapus oedd e i ennill hon. Ie, oedd o'n meddwl, oedd hwn yn rhywbeth special efo, doedd o'n meddwl rhywbeth special. Dwi'n meddwl, yn mynd mewn i'r rali ma, oedd e ddim yn disgwyl ennill hon, oedd e wedodd ar y dydd Gwener, oedd e'n barod am penwythnos anghyffyrddus, oedd e'n mynd i fod yn anodd, ond welodd e tymed bach, llygedyn fach o ole ar dydd Gwener yn dyfed ar Toyota. A dyna beth era dda? A wedodd e, o fyna mlaen, reit, mae cyfle fan hyn, a mae rhaid i fi manteisio. So, na'r gwaniaeth, just y sbardyn y crotsen bach na'n angian, a wedyn, oedd e'n meddwl, reit, allai neud e. A hi'n anhyder. Ac oedd yn gwybod bod Rofyn Pera yn stryglo yn redeg cyntaf y ffordd, so oedd yn gwybod bod o ddim yn mynd i fod yn lawr i gefno. Lapi, yn just Elfyn falle, fysa gallu mynd ar ei ôl o. Ond oedd e'n gallu neud hynny, gwaith. Na. Aros gyda Tänak, mae e nawr wedi dringo i'r ail safle. Mae'r bencampwriaeth drosodd, ond mae hwnna siwr o fod yn golygu lot fawr iddo fe. A ti'n sôn yn gynharach, Howard, bod Tänak wedi newid. Mae achos oedd e'n flin ofnadw o'r blaen, ynddo fe? Oedd. Oedd popeth wastod yn bod. Pan o'n i'n holi fe, o'n i'n ofn mynd ato fe. Ddim beth yn siŵr pwy Tänak bydde ti'n cael yn ateb ti. Ond oedd e'n gwenu ar diwedd pob cymal. Oedd e fel yn... Siarad. Just yn hapus i siarad â bawb. Meddylfryd wedi newid. Dwi'n gwybod mae problemau getred yn oed a iechyd i wraig. Ie, wel, falle bod hwnna wedi newid ei ffaith ar bywyd, ynddi, ti'n bo? Ac meddwl, falle, ti'n bo, dwi yma, so well fi mwynhau y pethau. A mae hwnna'n rhywbeth arall, ti'n gwybod, mwy yn well na neb, Darren. Pan wyt ti ar rali, sdim lle i feddwl am unrhyw beth arall? Na'n ffodus na. Dych chi'n meddwl ar yr gwaith yna o. Dwi'n gweld gwaniaeth yn o. A diwedd y rali yna, y speech nath o ddeud ar diwedd y cymal, ti'n bo, ges i llwnc yn... Ti'n bo, o'n i'n meddwl, lle ma hwn i ddod o? Oedd e'n pwerus ofnadw. Oedd yn doedd. Ar to y car yn dathlu. Mae e mor hapus i ennill hon. Ail buddugoliaeth o'r flwyddyn. Dwi'n licio beth mae'n neud efo i Mike. Ti'n dweud y connection yn y helmet? Mae'n sticio ar top i helmet, yndi? Mae'n connection gallu mynd yn bob man. A ti di sylwi beth mae'n neud o? Oedd na rhywbeth i sticio fo fan i fanna? Just fel cross-strap. Ie. Good, yndi? Byddwn ni'n neud i fath efo'r tethers yr hand. Reit, ie. Byddwn ni'n reid nhw. Ond sy'n credu bod yr champagne mae byth di blasu mor felus. Mor felus, na. Rychar na fe, ond fel wedon ni. Ie. Y cwych y cartra Toyota di o, a mae Hyundai wedi cymryd. Yn dy fe. A hefyd, Bill, nhw'n dweud, wedi ennill yr A5 hefyd, WRC2. Oce, mae does ddim WRC2 gan Toyota.
eto, ond mae o wedi bod yn penwythnos anhygoel i Hyundai. Mae'n neud pethau tipyn yn haws ar bore di llun yn Hyundai HQ. Cael y ffôn call nôl i caria. Siarad y penwythnos, bai. Wedi ennill. Newyddion da, da ni fan hyn. Ie, Temu Swnen yn ennill y WRC 2 hefyd mewn Hyundai. Reit, so Tänak yn ennill rali anhygoel. Beth oedd y bwlch yn y diwedd i'r Rovanpera? 6.8 eiliad. Felly, sa'i mole i ddechrau ar Rovanpera chwaith. Mae'r bencampwriaeth ar ben. Beth wedes i 88 pwynt yw'r mantes ar ben? 94. 198 i cael a 104 i Ott. So 94 points. Ie, mae'n i'r ffigurau. Cael y Rovanpera 198. So ar maths fi, ynddi, os di o'n cael 6 points yn Yper, mae di ennill. Ond beth sy'n dod fewn wedyn yw'r power stage points, ynddi? Ie, a mae, 25 pwynt am buddugoliaeth a 5 pwynt. Ond mae hwnna yn ystyried nawr, os mae Ott yn ennill pob rali a gael 5 pwynt yn pob cymal cyffrofed. Wel, di hwnna, di ddim yn ei ddigwydd gyda pob parch i Ott. Sorry, Ott. Ie, mae hwnna'n amosib unrhyw un, dwi'n meddwl. Yndi. Ie, felly cael fydd pencampwr ieuenga y bencampwriaeth eriod. 22. Mae'n mynd i ddigwydd, ynddi? Mae'r record ar hyn o bryd... 27 am Colin McRae, ie? Colin McRae 27 a 21 yw cael So, o'n i'n gweud... 21 neu 22, ie? 21 yw e? Na, so mae'n 22 lenni. Right. Dwi'n credu mai ben blwydd ar un o'r rallies yn Groeg, falle? Ond, gallai fe ennill y bencampwriaeth 6 gwaith cyn iddo fe cyrraedd 27. A mae di ennill y blinking cymal cyffro eto, Mandy. Wedi cael 5 pwynt am hwnna. Mae just, dwi ddim yn gwybod. So, mae'n cael am ail? 18. 18, a mae wedi cael 5. Wedi cael 23 points am bod yn... Dwi'n mewn drwg o gwybod. Nedi. Fantastic. A beth sy'n neud hyd yn oed mwy anhygoel yw, rali Greian yw hon. Rali adre iddo fe, ond oedd e'n sgibo'r ffordd di Gwener. Fe oedd y car cyntaf mewn, a ti'n mo, fel arfer, mae hwnna meddwl bod ti'n mynd i colli hanner munud. Ynddo e? Ond wedyn, dyn ni wedi gweld Lob, dyn ni gweld Olsher yn yr un sefyllfa, a maen nhw wedi dod yn ôl dros y blynyddoedd. Ond gath e bach o look to. Do. Chwarae teg, wan. Mae wedi bod yn y ffos 2 waith, yndi? Yndi. A chwerthin. Ie, a chwerthin. A'r peth arall, mae fe'n dod mas o'r ffos, nôl ar y ffordd, a wedi maen nhw'n cael joc fach yn y car wedi, oedd yn agos, oedd yn agos. Unrhyw un arall, maen nhw'n bowlio lawr mewn i'r car neu mewn i'r coed, yndyn nhw? Ond ie, mae'n mwynhau mae'n fel se fe'n dod yn hawdd iddo fe, a dyw e ddim mynd i colli. Nedi. A mae gyrfa, os mae'n aros yn Toyota, dwi'n gallu gweld e'n rhywbeth tebyg i'r Sebs, ti'n modd? 90 mlynau o caled ni'n mynd i weld. Llongyfarchiadau caled. Mae fe'n neud yn sobor o dda. Wedyn lapi. Reit, y ffyn arall yn y Toyota. O'n i yn disgwyl lot gen lapi, o'n i'n meddwl fysa fo'n quick yn de, o'n i'n meddwl mynd i colli a just cer amdani, ti'n bo? Ie, mae fe i ennill y rali ma'n drychwch ar golwg i car. So, gath e carreg mewn i'r windscreen ar y dyrnod disadwn. So, dydd Sul yw hwn, y cymal cyffro yw hwn nawr, mae'n newydd bod. Y cymal ola ond un, bowliodd e'r car, rowliodd e, oedd y windscreen dal yn y car pan gorffennodd e'r cymal, ond penderfynu wedyn i cico fe mas mwyn diogelwch a fel bod allu gweld mae'n mynd. So dreifo'r cymal cyffro yma, wisgo spectol sgio, fel safety goggles. Mae'r to di hwthu off cefn y Yaris na. Dwi'n meddwl nath y to chwthu off cychwyn y cymal, do. Oedd ar y cychwyn, te? Oedd, mae yna ar y cychwyn ni. Mae yna ar y cychwyn. Na, di mae di cico fe mas. Na, ffrant. O'r to ti'n sôn am? Y to wan, ie. Felly hwthu mas nath e ar y cymal. Cymal y hun. A pra gwynt yn mynd fewn a chwythio fyny, doedd? Na ti, mae bach o ffiseg fyna, negative air pressure yn hwthu fel anawyd, fel aden awyren. Ie. Yn codi off. Mae rwy'n cael presant. Mae rwy'n cael table be oedd edrych o. Coffee table newydd. Coffee table bach carbon fibre. Fy'n un yn mo dan rhyw fraich rhywun yn Rwy Maci wan. Ond oedd e'n dod mewn i'r rali yma, cyn enillydd, wrth gwrs. Ie. A oedd e'n meddwl bod e'n mynd i gael podiwm, oedd e moyn ennill.
So dim surprise, really. Oedd safle dad ag ar y ffordd. A mae wedi bod yn yr ail safle na trwy'r rali nes i Rofn Pera mynd heibo fe ddo. Ti'n meddwl fydd e'n hapus daw na? Podiwm? O, fysa, siŵr. Dim i fydd yn hapus, ond dydy o ddim, dwi'n gwybod bod o'n testio'r car a bod dim, ond dydy o, mae'n wahaniaeth rhwng testio ac fod ar y rali, mae'r hwg eraill yn match fit. Match fit, ie. Fel o ti'n dweud, falle bod o ddim wedi bod yn match fit a dyna lle mae wedi colli allan. Ie. Da ddim yn sôn am lot, nag den. Na, ond y penderfyniad cywir, as mae fe'n nawr yn rhannu'r car na hanner tymor mae e'n neud. Ti'n meddwl falle bydde fe'n well os bydde fe wedi mynd i M-Sport a gael tymor llawn yn y piw ma? Dwi'n ba. Bydde fe wedi gael podiwm yn y Ffindir? Na. Na, sa'n meddwl. Na, yn y car cyfle yma, dwi'n e? A fysa Ogier, os oedd Ogier wedi gael y car i Ffindir, fysa fo wedi bod ar y podiwm. Ie, mwy na thebyg ddim. Ti'n meddwl achos fel chi'n gweud? Diolch yn licio. Diolch yn licio Ffindir. Diolch yn licio Ffindir, faith. Ffindir na, di. Ond, ie, Esa Pecolapi, a mae rai fi werthu, mae'n gweld e mynd fyna. Mae'n comic yn i fe, a mae'n mor onest. Mae'n eitha refreshing i glywed ar ddiwedd y cymal. Mae'n siarad mor blwmp ac yn blaen. Yndi. O, reit, Elfyn, pedwerydd safle i Elfyn, y bwlch ar y diwedd, 16 eiliad oedd e, tu ôl i lapi. Ond, ie, rali digon anodd i Elfyn fed. Oedd e'n o'r di Gwener mlaen. Oedd e'n gyffyrddus di Gwener i ddechrau, oedd e? Oedd e'n 100% gyda'r car. A wedodd e cyn mynd, mae rhaid ti fod yn 100% ar car, nes i'n gobeith y ti. Ond mae e, wedys ti Darren, mae e jyst i weld yn ymladd mor galed fan hyn, yn diwedd. Wel, cychwyn y cymal yna, wnaeth lawr y ffos, yn do? Do. Ti'n bo, so faint mae'n look mae o di cael. Faint yn cychwyn y cymal yn doedd? O'n i'n meddwl bod e'n mynd i mynd off pan welys i'r car yn mynd lled y pen i'r ochr. Ie, fel la. Ie, gweld oedd e'n Elfyn, here we go. Oedd e'n edrych reit mas o ffenest y drws yn oedd e, i weld le oedd e'n mynd. Be di'r ralis nesaf am meddwl at Elfyn te? Di'n mynd yn dda nipper a groeg. Dwi'n meddwl falle bod o'n wneud yn well yn reina falle. Dwi'n ba? Ie, oedd e wedi... Mae wedi ennill hon o blaen, fe. Oedd e'n meddwl bod o siawns go lewd ag efo ni. Nes i good chat ag e cyn dde fe adael. Ond bod ni allu gael test iawn ar y dydd... Dim ond i llun testo nhw. A bydde hyder yn uchel, oedd e'n gyflym yn Estonia hefyd. Rali tebyg iawn ar y grafel, cyflym. Ie, oedd e'n hyderus yn mynd na, so bydd e'n siomedig gyda... O'n i'n mynd i ddweud, ti'n meddwl fydd o'n siomedig efo'r performance yma, o'r result, anyway? Ie, falle. Yn gollodd y 42 neu... Do, 40 suspension. A be fysa hwnna di wneud? Roed o'n ôl ar y podiwm, de? Bydde wedi bod ar y podiwm, bydde. Trydydd? Bydde. Fysa mae'n ail? So, ti'n bo. Ie, ond wedyn... Oedd e ddim cweit na cyn hwnna, oedd e? Ond i fod yn deg, so beth oedd hwnna? Cymal ola ond i'n nithwr. Torodd e'r suspension, rear left oedd hi yn y fe. Sneb tebyg oedd fe yn y parc gwasanaethu fel, gyda sgiliau cynyddol. Chwarae teg. Oedd e di wneud jobyn wirthiol. Pan welon ni'r olwyn am y tro cyntaf, oedd y camber, oedd e mas fel lan, oedd e. A wedi tynnu hwnna mewn rhyw ffordd. Ratchet straps rown e, cable ties. Mae'n wir i weid, Darren, sdim byd yn y byd allwn ni ddim trwsio gyda ratchet straps a zip ties. A gaffa. Mae fe, to. Mae'n toolkit bob yn carali. A mae'r partneriaeth ma, fe a Scotty, maen nhw'n gwybod union beth sy'n angen neud fan hyn. Ddoi o'n nhw mewn na. A wrth gwrs, mae hwn ar road section, Howard, mae un cymal i fynd, so yn erbyn y cloc fan hyn. Ie, wel, jyst neud siw bod nhw'n colli amser at diwedd, at mynd at y cymal yn de. Mae'n amser i wneud rhywbeth, yn de. Dibynnu faint mor hir mae road section, yn de. Ie, fydden ni'n gweld yn Ffindir ma'n nhw'n rhoi digon amser rhwng y cymala. Ti'n car yn cwmpa fo Jack. Ie, oedd yn lwcus fyna. Oedd yn rhaid yr olwyn a dan y car. Mae pawb yn ei na, dyn nhw? Oedd oedd i symud yn doedd. Oedd. Just rhag ofn, fel bod e ddim yn dod lawr ar ben y boes. Ti tric bydd y machine ag Jack na, di? Ond di. Dwi'n meddwl bod y teams yn bildio Jacks i weld who's got the best Jack. Mae'r Jack werth mwy na'r car. Wyth ti. Ond sawl gwaith i ni wedi gweld na o'r blaen, le mae Elfyn yn dod i ben a trwysio'r car a gael e'n ôl a gael canlyniad.
Y ffix gorau, welys i, oedd yr un der spanner. Efo'r ffod, ie. A pan creiddodd hwnna nôl i ardal gwasanaeth, oedd y engineers i gyd yn cyfadde. Allen ni ddim wedi gwneud well yn hunain. Ie, no, chwarae teg iddo. Ond le dysgodd e'r grefft? Wel, Ffindir Evans Motors. Other dealers are available, but ond oedd e? Run to Dolgellau. Oedd e'n gweithio na fel mechanic go iawn. Oedd. Mae e'n qualified, Yndi, mae'n gwybod yn gwmwys yndi. be mae'n neud, mae'n gallu gweld y broblem, a mae'n gallu trwsio fe. Ie. A falle, ti'n bo, mae hwnna, mae'n gret fel na, ynddi? Ond am gyrru, mae'n o hyd yn edrych am yr eiliad ola allan o'r car, ti'n bo? Os di'r car ddim quite right, mae rai bobl yn just gyrru beth sy'n gen nhw, right? Gyrru'n flat out, drive it as it is. Ond os wyt ti'n gallu deall sut mae car yn gweithio, wyt ti o hyd yn meddwl sut dwi'n gwneud hwn yn well, ti'n bo? Ie, mae'n deall. Ie, so ambell i weithiau, mae'n chwarae yn erbyn ti, yndi? Ie. Ti'n bo? A nath e na, yn ystod y rali ma, ti'n meddwl, ddim yn apus da'r car di Gwener, oedd e'n well prynhawn di Gwener. A wedyn, wnaethon nhw newidiadau to nos Wener ar gyfer di Sadwrn, a oedd e jyst yn mynd yn well ac yn well ac yn well. So, ie, mae twico'r holl ffordd. Dwi'n meddwl bod Tänak yn meddwl fel ti'n weld. Dwi'n meddwl bod Tänak ddim mor mechanically minded, a wedyn mae'n just gyrru y car. Ac os oes na problem yn y car, mae'n gyrru rownd y problem. Di Elfyn ddim, mae'n trio trwsio fan i ben, ti'n bo? Wedodd Malcolm rhywbeth hynod o diddorol yn Monte Carlo. Oedd lob ddim wedi cael prawf yn y car. Oedd wedi cael hanner diwrnod yn dod. Ie. Jwmpodd yn y car, nhw roedd ddim byd. Just gyrru fe stagau. A ennill y Monte Carlo. Anhygoel. Falle, mae gwers fyna i chi gyrwyr ifanc. Gyrru. Bara gwyno, just gyrru. A dim bai y car yw e. Reit, 5 safle. Thierry Neuville. Y gŵr o Wlad Belg. A mae e nawr wedi bod yn ail sawl gwaith yn y bencampwriaeth yma. 5 gwaith? Wastad i Sebastian Loebs, dwi'n credu. A dwi ddim ei fod, iddo fe eto eleni. Y wahaniaeth dy a Tänak yw bod e wedi mynd fan hyn, a oedd e'n disgwyl wneud unrhyw beth. Oedd e bron cyn dechrau wedi, gweud. Sy'n gobeith dy fi, felly 5 safle, byddai'n apus dyna. A na beth gath e. Ond, o fe hwnna yw'r ffordd reit o fe'n ati yn paratoi mewn i rali, Darren? Dim cychwyn y negatif. Ond wedyn, wnaeth o ennill y street stage yn Newfascula, sy'n golygu bod o'n mynd i mynd fel Cathal Cythral ar y Niper, ynddi? Yndi. So, dwi'n bod, di o'n licio rali yma, so mae ar y negative vibes yn cyn cychwyn, di. A ti'n bo, os ti eisiau ennill beth, ti'n gofio moyn o'n dwyt. A wedyn, os ti o'n dod, dwi'n licio hwnna, dwi'n licio cyfalau, dwi'n licio jumps. Ti'n bo? Ti'n mynd haiddi ennill wedyn, ti'n bo? Alli di dynwared Thierry Neuville unwaith eto i ni, please? Dwi'n licio cymal, dwi'n licio jumps, dwi'n licio car, dwi'n licio'r te yma am Ralio'r. Mae rai bobl yn just cwyno, a na ti un de. Ond ti'n meddwl, mae digon degau cwyno amdano, yn dys e? Mae'r car na... Wow, stop! Mae boi eraill di ennill yn y car. Odi, ond mae fe'n... Di. Os o'ch chi Christian Lorio yn y tîm na wan, hey, Neuville, what's the matter with the car, eh? He's a Tänak, he's a winner flat out, eh? You are 5th, eh? You are take a 5th of the wages, eh? Ti'n wared Christian Lorio oedd hwnna. Dim Christian Lorio go iawn, hawyd oedd e, ond oedd e mor debyg. Na, ni'n ni cwmpa mas fan hynny, felly gweld hwn yn dod. Beth dwi'n gweud yw, mae Thierry Neuville yn well na 5 safle. Yndi. Dyw e ddim, ti'n modd, mae e yn gyrrwr... Ond mae di meddwl, dwi'n mynd i cer ar ein, dwi'n mynd i brifo, just newid i 5th ger a mynd am... Ti'n ma? Chwarae fe meddwl yn ei ben, de. Falle. Clever, clever rally. Mae e yn... Achos oedd o'n fel arfer, os di o'n naid yn dda, mae'n cwyno. Ond oedd o'n cwyno lot ar y rally manneg, oedd. Oedd o'n just... Oedd i roed... Oedd i deall bod o'n gallu neud o, and that's it. A derbyn e. Anna fe. Look out next time, de. Rally na arall wedyn. A wedyn Takamoto Katsuta. Bydd e'n siomedig da 6 safle. Hefyd mewn Toyota. Dydy Taka ddim quite yn y 4 cyntaf. Di'r profiad ddim efo fo. Siŵr bod i beisnos ddim quite yn right. Diolch yn gyrru'r cymalau mor gymaint o weithiau. Diolch yn gyrru at y diwedd y rali yma, so diolch yn gwneud 3 days o Rally Finland o blaen.
mae hwnna i gyd yn dod fewn i'r mix, yndi? Di. A newid co-driver hefyd. Ie, co-driver. Rwy'n ni'n co-driver newydd blwyddyn yma, ti'n ba? So, os ti'n disgwyl lot o ddo, os ti'n disgwyl o flaen Gwynna, Elfyn, wel, da chi'n disgwyl lot, yndi? Dwi'n credu, achos bod wedi mynd cystal ma llynedd, a mae rhaid i ti gael rhyw fath o targed yn y ses. Oes. Mae'r gyrwyr mae i gyd yn gosod safon, red, na le dwi'n moyn bod. A mae wedi cwmpo'n fyr yn y Ffindir. A, tymod, mae e'n un bach digon sensitif hefyd, so bydde'n anodd i weld sut bydde'n ymdopi da hwn. Wedi treol mor galed i gael hon fel... Un peth oedd yn diddorol bod o'n dweud, a ffrynt y car lawr fan ando. Ddeitha dweud, if I'm here next year. Ie. Fi oedd hwnna'n sôn am te? Wel, yn amlwg, dos dim cytundeb da gen. Wel, dyn nhw'n dechrau siarad silly season yn dechrau wan, di? Wel, odi, mell, ond mae pawb arall yn y tîm na'r cytundebau 2 flwyddyn, dyn nhw. Dwi'n gwybod, mae blwyddyn arall da Elfyn ar y gytundeb ond falle ddim dy Tänak, ti'n falle bod e'n performance related? Dwi'n cael siwta te feddwl, ie. Sorry, i Catsia, ie. Ond, Toyota, tîm o Japan, mae nhw really moyn... A mae nhw sydd wedi developio Katsuta, y tîm, ti'n bo? Ia'r tîm... Be di enw'r boi sy'n edrych ar ôl o driver coach o? Hwna dda wneud y Skodas yn yr MA5, ynddi? Mae rhywun da gen edrych ar ei ôl. Ie, be di enw'r boi na? Mae'n testio i Toyota. Juho Hannanen. Juho Hannanen, ie. Fod i driver coach, ond e? Reit, ie. Fel menter, ynddi, so... Reit. Oce, mae pwnc bach digon lletwyth yn ei siarad ti nawr. Dwi'n gwybod bod e'n ffrind annwyl i ti, Malcolm Wilson, gan i siarad am y Pumas a M-Sport, achos na beth oedd Siop Siafins. Craig Breen i ddechrau de, so fe yw'r brif gyrwr erbyn hyn yn M-Sport, yna fe. Rally i anghofio iddo fe o'r... Wel, oedd di Gwener yn oce, 5 oedd e nos Wener, y gorau o'r Pumas, ond wedyn camgymeriad dydd Sadwn, llinell anghywir dros crest, a oedd hi'n amen, rhwygo olwyn oddi ar y Pumas. Sim diall bod olwyn cefn ffwr i gyd. Oedd wedi colli olwyn cefn. Do, reit off back y car. So, mae Malcolm a Richard Millen yn mynd i fod yn ganryll gwyllt hwnna. A Estonia, camgymeriad arall fyna, gath e Monte Carlo gwych. Mynd yn really dda fyna, o'n i'n meddwl, cwn i off, mae hwn mynd i fod yn blwyddyn da i Craig Breen. Wedyn dda ffwr yn Sweden yn do? Ers ni, mae jyst sôn yn yr eira yn Sweden. Ers ni, mae e just wedi... Sa'i mwyn os mae anlwg neu camgymeriadau neu... Wyt ti'n meddwl bod o'n colli rhywun i helpio efo'r car? Ti'n bod, geth o lob yn Monte Carlo a just, ti'n bod, cael tam bach o dal llaw falle? Gormod o pressure arno fo, dim pressure, ond gormod o pwysi ar ei to, ar ei sgwyddau fo, a just ddim yn gallu, ti'n bo? I don't know, dwi'n meddwl dwi. Ie, achos na'r peth, fe yw number 1 M-Sport. A neth o gamgymeriad, ynddo? Do. Achos wedodd Richard Milner, that road has been there for hundreds of years, that rock hasn't moved, it was there for the recce, it's there for the rally. And nobody else hit it, neu'n beres ni bod o. Beth dyn ni'n mynd heb weld yn ôl eto, ydy... O'na naid cyn hwnna, mae di mynd mewn i compressor. Neri, oedd o'n left for Titans over crest, dwi'n meddwl. Oce. Meddwl ni, ysgwnes oedd wedi cochi lein ar y cornal. Wel, dwi'n meddwl, de. Oedd sequence o camgymeriadau bach fyna'n arwen lan. Dyna ni fel sa hynna'n gallu bildio fyny, a wedyn... Beth ti'n meddwl, fath i'n gael gyda fo puncture yn beth, neu? Na, just oedd cymyn o flaen poster sequence cyn efo. A wedyn... Mi gododd y car, oedd off-line, doedd, ond mod feddi, ond ydyn ni dweud, nes i'n sylwi bod yr olwyn cefn wedi cael ei rhwyg off. Ti'n bo, falle oedd y nodyn yn wrong, ti'n bo, dim fod wedi cael ei galw yn wrong, fath am yn deall mor tyn oedd o, ti'n bo? Dwi'n bo. Maen nhw wedi gwneud y cymal yna o blaen. Na, dim yn cymal newydd oedd yna gen. Na, cyn cymal newydd. Mae gynno fo'r... Ie. A na pam dwi'n credu pam oedd Malcolm a Richard mor flin. Camgymeriad. Ar y lefel ma, does dim lle am camgymeriad. A rhaid ffordd mo wedyn de, oedd e ddim lot twyll. Bant o'r ffordd. A wedyn,
power steering issues wedyn o achos bod wedi mynd off y ffordd, ond y cymal cyffro yw hwn. Oedd e'n mynd yn dda erbyn diwedd y rali. Ond, just dim digon da. Iawn, mae'n weld i landio'n neis, neu di? Yr Puma? Puma, mae'n edrych bod o'n landio fel lwmpyn mawr o car, ti'n bo? Mae hynna wir. Y Toyota yn landio'n beautiful, di. Ond wedyn, daid hwnna, de, y Toyota o Katsuta, hwnna'n eitha nose-divio. Driver error fyna, ia. Dwi'n meddwl o hynna fwy na y car ei hun. Dwi'n weld bod y Puma yma, dipyn bach o lwmp o car yn y cymalau yma efo'r mor gymaint o jumps, ti'n bo? Ti'n cofio'r un Subaru mawr? Oedd hwnna fel lazy car. Oedd yn briliant yn rhaid hefyd. Ond mor ar y jumps ma, just... Y legacy. Ie, Yr Pritsa olaf. Ie, yr Pritsa olaf. Yr S12 Bs i hynny gyd yn cymaru ar ffocws ar y pryd. Ie. Ond wedyn mae'r hybrids ma, mae batteries dyn nhw. Mae'r electric dyn nhw, maen nhw'n drwma. Maen nhw'n fwy. Mae'r aero, wrth gwrs, wedi cynllunio i cadw nhw lawr. Mae hwnna hefyd yn mynd i gwasgu nhw lawr pan maen nhw'n glanio. Wyt ti'n defying physics yn dweud, dyna be wyt ti'n trio wneud? Ti'n troi'r un upside down a maen nhw'n hedfan fel y foren. So, dwi'n meddwl... Oedd rwy'n traffodd efo hybrid weekend, mae fel arfer maen nhw'n cwyno am yr... Na, nes i'n clywed... Dim hybrid, dim tyres. Mae di bod yn rally heb digwyddiadau mechanical. I ddweud y gwir. Digwyddiadau, really, yndi? Yn ymal iawn erbyn y cymal cyffro, lle ni lawr i 7 neu 8 car rally byd. Roedd 13 dyn ni, neud rhywbeth ar ôl fan hyn. Dim ond Solberg, o ddim na. Adrian ag e, beth nath e? 300 metres mewn i'r rally. A Diwedd ddim wedi cael unrhyw look o gwbl. Mae lluniau dyn ni o beth ddigwyddodd fan hyn. Sa'n gwybod. Oedd e o 300 llath mewn. Weles i ryw llun ar ôl y rally'n siarad efo rhywun, a mewn tears yn dweud. Oedd, ond... Ti'n meddwl bod yna gormod o pwysau ar ei sgwyddau? Wel, ni gyd yn gwybod pwy yw i dade, Peter. A Mae off-line completely fan, yndi? Yn y soft stuff yn dweud. Snatcho gyda fo cyn, ar y tyrnin mae wedi mynd. Ti'n bia'r car, ti'n bia'r Hyundai? Ar yr ymateb na. Na, mor bai ar yr car y fanna, dwi'n meddwl. Dim sydd mewn i cwrnal cyntaf fel la. Mae e'n gweud, it's snatched again, fel bod e'n, ti'n modd, rhywbeth sy'n digwydd gyda'r Hyundai yna. Dwi'n meddwl. Ond, ti'n modd, i gyrraedd yna. Ond fel ti'n gweud, mae dad yn bencampwr byd, neu oedd e. A mae'r disgwyl iddo fe, a ti'n modd, mae'r cymhariaeth rhwng fe a cael Ffindir wedi cael ei wneud. Ti'n modd, pan wyt ti'n edrych ar y rallies mae wan, gen ti Tänak yn does. Gen ti Ffindir, dad tu ôl o fo. Gen ti Lapi, dwi'n bod beth os na rhywun ydi ôl o fo. Elfyn wedyn, dad tu ôl o fo. Pwy sy'n rhoi ni wan? Thierry, na neb tu ôl o fo. Hwn wan, Solberg. Mae yna lot o boys efo pwysau ar ei ben nhw'n does? Os. Ti'n ba? A oedran na, ti'n modd, mae fe'n ifanc. Goffa delio dar fath bwysau. Reit, gewn ni un cebolwg eto ar y bencampwriaeth fel mae'n sefyll. Felly, Tänak yn dringo safle lan i'r ail safle. Caler o Ffindir dal yn arwen. Elfyn yn llithro safle, ond mae'n agos rhwng ail a beth. 5 allan ni weid fyna. 10 points yn does, 10 point. Os. So, y brwydyr am yr ail safle yna yw'r frwydyr. Mae'r bencampwriaeth drosodd. Ond, ni'n mynd i Ypres, Gwlad Belg. Ti'n hapus bod ni'n mynd yna nesaf? Ti'n fan o'r rali yna? Dwi'n meddwl bod o'n rali reit anodd. Mae'n good rally, mae'n cael ei trefnu'n dda iawn. Mae'r awyrgylch yn dda yna. Ond dwi'n quite yn licio'r ffyrdd, mae'n mor gymaint o bew ar y ffordd. Fydden ni wrth y modd o mi athyn ni yna'n 2017. Sy'n ei WRC yna, do? Do, 17, 18, ag yn 19. A fydden ni'n gweld mae'n unique. Mae yn unique. A faint o ddifn da chi'n mynd mewn i'r ffoesydd na.
Ie, os chi'n mynd off, chi'n mynd off. Ie. Wel, diolch yn fawr iawn, boys. Mae wedi bod yn difyr iawn gael chi yma. Diolch am eich cwmni. Y newyddion da yw, mae Rali Ypres dim ond pethefnos bant, a fyddwn ni'n ôl. Mae'r cymal cyffro Rali Ypres mynd i fod yn fyw unwaith eto ar S4C Click. Felly, Dda i yma. O, so ti'n ma? Gynnau prodas, sori. O, wel, ti sy'n colli mas. Ie, dwi'n gwybod. A Darren, diolch o galon i ti am ddod mewn ni. Felly dyna'r cyfan am y tro. Felly, wrthon ni'n tri fan hyn. Tan tro nesa. Hwyl fawr. 10. Felly, ymunwch dyn ni to mewn pythefnos i weld os all Thierry Newville ymladd nôl ar ei rali adre. Wrtha i, Howard a Darren, hwyl am y tro. Hwyl.